Feliz anochi, televidente. Bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars 9 di juli. Ami ta Ivo Yanes y nos ta pasa mesora pa nos titular. Den Telenoticia awe, Prome Minister di Aruba a reuni online cu Secretario di Estado nobo pa asina conoce otro y dialoga riba e ultimo desaroyonan pa loke ta trata pais Aruba. Ademas, canal di television PBS ta ilustra Aruba como un pionero den preservacion di su historia digitalmente a traves di e portal coleccion.awe. Tambe, Aruba sera conoci cu seis flamante candidatanan cu lo competi pa e corona final di Miss Universe Aruba 2024. Y den internacional, mientras Washington ta prepara pa yama bon bini na lidernan mundial pa un cumbre historico cu ta conmemora e 75 aña di NATO, e organisacion ta confirma cu lo sigui duna apoyo na Ucrania. Y nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Djamars mainta Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, tawata tin e prome reunion cu Secretario di Estado pa Relacionnan den Reino Nobo, señor Zsolt Szabo. E meta di e reunion tawata pa por a sera conoci cu otro y papia riba prioridadnan di ambos banda. Awe mi tabata tin e prome reunion cu Secretario di Estado nobo, señor Szabó, riba diferente tema. Pa cuminsa e tabata ta pa nos a sera conoci cu otro. El a indica tambe kico p'e ta bay ta e prioridadnan y el a puntra tambe kico ta e prioridadnan pa Aruba. Mi a splik'el, mi mes a dun'e informacion con e desaroyonan na Aruba ta financieramente, cu Aruba ta e unico pais eigenlijk den Reino cu tin dos biaha surplus caba na su presupuesto. Nos ekonomia ta bayendo bon, e turismo ta bayendo bon, desempleo a baha, inflashon ta bahando i awor aki nan nos prioridat ta pa tradusí e progreso aki ku nos ta mira den nos sifranan di Aruba den bienestar pa tur siudadano di nos pais. Nos a kumsa kaba kesei, nos a hisa penshun di biehes, nos a hisa bijstand, nos a e ámtenarnan ta haya un indeksashon di salario, esnan ku ta gana te ku 2500 florin pa luna i ta traha den sektor privá tambe ta haya un un oumento di entrada. Ke men esei mas splik'el ku nos ta bezig kuné i nos prioridat ta pa sigui traha riba e tema akinanan pa asina yuda tur hende ku e poder di kompra i pa por kombatí pobresa. Klaro tin otro retonan tambe, negosiashonnan ku ainda ta andando ei ku ta wou ta bai kuminsá ku e gobièrnu nobo pa nos por yega na e un un interes abou riba e debe di covid pero definitivamente pasobra awor e ta temporal. I tambe temanan manera kambio klimátiko, transishon di energia i otro otro tipo di retonan ku nos ta enfrentá. Mester bisa ku e tabata un bon reunion, e nos a hasi algun palabrashon kon pa traha ku otro, kon pa komuniká ku otro i e tambe manera ku el a bisa i esei ta konta pa mi tambe nos ta konta ku e koperashon i e relashon di trabou ta bai ta unu fruktífero den e tempu nos dilanti. E lo ta bishitando Aruba mediano di ougùstùs. Nos nos ta preparando e agenda einan tambe pa asina ora ku e bin e mes por mira no solamente kon bunita i dushi Aruba ta, pasobra e no konosé Aruba, pero tambe prinsipalmente kon duro nos hendenan ta trahando pa hiba nos pais padilanti. I djaluna mainta den un konferensia di prensa Minister Ursell Arends a introdusí i kompartí informashon tokante e proyekto nobo dediká na adultonan mayor. E proyekto aki tin komo meta prinsipal pa yuda mehorá e kalidat na e adultonan mayor. E proyekto aki tin prinsipal pa yuda e kalidat di bida di e grupo aki. Siguientemente nos ta pasa pa e resto di informashon kompartí pa Minister Ursell Arends tokante variantenan di pasadia komo tambe fasenan ku e proyekto aki ta bai kana pa finalmente yega na e meta prinsipal. E plan di akshon pa realisá e pasadianan den diferente barionan, dus pa perkurá pa nos grandinan keda hende. I e plan di akshon ta bai konsistí ku tin tres diferente variante di pasadia. Ta bai tin pasadianan na un lugá nobo, dus un konsepto kompleto di pasadia. E di dos variante ta un pasadia den kolaborashon ku entidatnan eksistente, Dus esaki ta un konsepto di ko-kreashon i esaki ta e konsepto tambe ku nos tin ku Cas Marie. I e di tres variante ta e pasadia di satelite, e pasadia satellite. Cual ta un pasadia cu den e caso specifico aki nos ta educa e instancia, prepara tur e hendenan cu ta bay traha den e pasadia, kico un pasadia ta encera y con e pasadia tin cu opera. Y den e caso di e pasadia satelite aki nan, nan ta opera mescos cu un pasadia, pero sin ricibi fondo di subsidio for di gobierno di Aruba. Dus e pasadianan, e variantenan lo bay ubica nan mes pa loke ta trata esunnan e conceptonan completo. Na Oranjestad lo bay habri uno den centro di Caya Betico Croes, FCCA Cunucu Abou, FCCA Paradera, Kibrahacha, Praktijk di Dokter na San Nicolas lo tin un pasadia cu concepto completo. Pa loke ta trata e di dos variante, lo habri uno Cas Marie na Nort, esaki lo bini den futuro, Cas Marie na Santa Cruz lo habri mañan, Saba Oranjestad y Saba San Nicolas tambe lo rond dos variante di pasadia y e pasadia satelite, e satellite pasadia lo habri na Rode Kruis San Nicolas. Pa loke ta trata e pasadianan, nos por tuma nota riba e screen, pa e aña akinan shete di nan lo bira operacional y na comienso di 2025 e otro tresnan lo habri, un total di 10 pasadia lo cuminsa ubica nan mes rond di nos isla. Y e manera cu nos a organisa esakinan tabata e condicionnan basico pa forma parti di pasadia. Nos a recluta e team y e seleccion a base di profesionalnan cu por traha a traves di e sociale benadering y inrichting ta tumando lugar y un di e aspectonan cu nos ta focus tambe riba dje ta e parti di transporte pa garantisa e mobilidad cu tur adulto mayor por yega na e pasadianan cu nan mester pa asina kinanan por haya e servicionan di pasadia. October 2024, cuatro profesionalnan di e sociale benadering ya caba lo ta in place. Pasadia Oranjestad completo lo habri y e satellite pasadia na San Nicolas tambe lo habri y tambe nos lo cuminsa cu e scholing cu nos a haci caba durante e simannan cu a pasa pa tur e pasadianan y hasta Cas Marie tambe a haya e trainingnan kico un pasadia ta encera pa asina kinan nos por sigui educa y prepara nos hendenan y guia nan con un pasadia mester opera. Y e fase dos ta pa final di 2024, un total di shete pasadia lo ta full rond di nos isla y nos lo sigui traha tambe pa amplia e team di Cas Marie pa asina kinanan cu profesionalnan di e sociale benadering y nos lo traha tambe cu FCCA y Kibrahacha pa por cuminsa habri e pasadianan na nan sitionan. Dus esaki ta en corto e 10 pasadianan y pa loke ta trata start di 2025 lo habri esun di praktijk di dokter na San Nicolas y e dosnan den Saba tambe lo habri y bira operacional pa atende cu e wachtlijst tambe di e forma aki. E pasadianan lo ta habri di mainta te cu anochi pa asina kinanan e adulto mayornan por haya servicio. Dus cada concepto tin nan mesun horarionan, pero esunnan completo lo ta un horario extendi y di e forma akinan tambe brinda e alivio na nos comunidad, na nos adultonan mayor, pa nan tin un caminda unda nan por haya actividadnan organisa, actividadnan structura, atende y alivia e peso cu tin riba e cuido informal, pero a la vez tambe alivia e adulto mayor mes, pero tambe su familiarnan cu nan sa nan tin un caminda unda e adulto mayor ta haya e necesidad nan e cuido necesario. Y ora nos bolbe, televidente, nos tin mas noticia, entre otro, DTI ta clarifica kico ta e procedura pa peticion pa luz di caminda. Tambe, stacion di television PBS cu reportahe riba su portal di Aruba, coleccion.away. Nos ta back mesora cu mas noticia. Buchi, ban cune! O Aruba ta nos dushi isla, pa sigui cuida nos cultura, estar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui cu e tradicion, pa siguiente generacion. Hey. For di nos clubnan preferi, e hungadornan ta sali pa asina representa nan nacion den Copa America 2024. Biba hunto cu nos aki mes na Telaruba, bo canal di futbol local como tambe internacional. 20 di juni e ta inicia Copa America. Tur pais ta cla. Colombia ta esun cu ami ta apoya y abo? Di dirigente pa futbolista, e emocion aki bo no por perde, a traves di bo planta nacional Telearuba. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo portmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Continuando cu mas noticia, e daño cu orkan Beryl a laga atras mirando cu e ta prome di e temporada y na cuminsamento sigur no mira algo asina den shen aña. Ta enfatisa mas tanto riba preocupacionnan relaciona cu cambio climatico, specialmente riba paisnan cu ta vulnerabel. E devastacion cu Beryl a causa na Grenada y Jamaica ta un muestra cu tormentanan ta birando mas fuerte y esey por ta un menasa pa islanan chikito, no solamente pa infrastructura, pero tambe pa e artefacto y documentonan cu ta yuda defini un cultura. E stacion di television PBS a traha un raportahe di e asuntonan aki caminda ta subraya dos isla den Pacifico y Atlantico cu a tuma stapnan pa perservera e historia pa generacionnan di futuro. Loke ta remarcabel ta cu Aruba a ser usa como ehempel di un isla cu ta adelanta den perseveracion di su historia digitalmente via coleccion dot awe. Peter Scholing, cu ta pionero pa locual ta trata e portal aki, ta splica con Aruba forma e patronchi pa documenta casi henter Aruba su historia den manera digital. Talofa and warm Pacific greetings from Tuvalu. In 2022, Tuvalu's foreign affairs minister addressed the COP27 climate conference from the sandy beaches of his tiny island nation. At least, that's what it looks like at first. But then the camera zooms out for an eerie revelation. Our digital nation will provide an online presence that can replace our physical presence and allow us to continue to function as a state. He was not on the island itself, but rather a copy that only exists in the virtual world, a preview of what he said might soon be the only remaining version of his country. We are here talking about the worst case scenario when Tuvalu is no longer exists. Dr. Tapuga Falefu is the ambassador and permanent representative of Tuvalu to the United Nations. He says that worst-case scenario is an increasing reality for his country and its culture. Tuvalu, within this century, will be engulfed by the ocean, will be submerged. And so how can we maintain our statehood? How can we preserve our cultural heritage, our identity? Tuvalu's Future Now project is intended to not just preserve the past, but to protect the country's future, making sure its nearly 12,000 people can still claim citizenship and have access to government services, even if the physical country no longer exists. So far, 26 countries have recognized the so-called digital statehood. Tuvalu isn't alone. Other island nations are taking on similar projects, even if they aren't at immediate risk of disappearance. We have a responsibility to safeguard our collections, our island's history, our cultural history. It's becoming more important than ever. On the island of Aruba, Peter Scholing is digitizing the National Library. How does climate change factor into the decision to take on this project? We've started digitizing not specifically because of imminent danger, but with temperatures also rising, that might be a bigger factor in the future. Aruba is not at risk of imminent disappearance, but past natural disasters underscore the need to protect fragile documents and objects. The database is filled with maps from Aruba's colonial past, 3D artifacts, television shows, and documents describing its history and culture. Tabata e grupo UTC. Countries that are vulnerable to climate change are becoming keenly aware that the physical objects that are in their libraries and archives and museums are vulnerable to the effects of extreme weather, extreme heat. Journalist Kate Knibbs has written about Aruba's digitization project for Wired magazine. A book that was printed 500 years ago is not going to be in the same condition 500 years from now. So I just think this is a moment where a lot of different institutions are realizing that getting a digital backup is a smart thing to do. An ancillary benefit to these digital backups, easier access worldwide. I wish I was younger, 10 years younger, 20 years younger, because there still is a lot of research to be done. Adi Martis is an Aruban-born historian and author who lives in the Netherlands. He frequently searches Aruba's digital archive while doing research on Aruba's history, the first draft of which was controlled mainly by colonizers. Recently, the history was written with a European vision, Eurocentric vision. I'm interested in how people live and the common people and what they ate, how the food came to Aruba, how they work, how much they earn. I'm interested in other things than the European historians who came and wrote about our history. Using Aruba's archive, he's been able to tell the stories of enslaved people and even reunite some of their living relatives. You can find a lot of information when the slave was born, when they sold him or her to someone else, when they moved to another country or the same country, when maybe died. You can even generate family trees. Aruba is working with the Internet Archive, a U.S.-based nonprofit focused on providing free access to information online and the home of the popular Wayback Machine. The Internet Archive's overarching goal is just to digitize the entire world. I guess it's similar to Wikipedia in how you can end up going down rabbit holes and learning a bunch of information that you never anticipated or never thought you would be interested in learning. These virtual archives serve as a rich trove for curious researchers, but at their core, they are a response to an existential threat and an international distress signal. The pace through which we are going through the impact of climate change and especially sea level rise is something that is very alarming, and that we can only ask the international community to please pick up speed on how best we can address this. Bringing more awareness to their countries through the digital world, even as their physical one is disappearing. For PBS News Weekend, I'm Ali Rogan. Durante konferensia di prensa na DTI, a informá mas tokante e proseso kon pa apliká pa un palu di lus den diferente bario. Richard Dorotal di DTI a komentá ku aktualmente tin sinku área pendiente pa palu di lus. Awe a kuminsá den e área di San Nicolas komo tambe mas áreanan. Ademas el a agregá ku e parti mas fastioso ta ku si e tereno no tin un palu di lus eksistente, esei ta hasi e kosto mas grandi pa gobièrnu. Richella Dorotal ta splika mas. Palco ta rekardá en barionan nobo ku ta wòrdu ya awor nan ta lanta laga nos pone asina. Kiko ta pasa e bekabeling ta tuma lugá ondergrond aktualmente. Hopi biaha no ta pone lichtmasten kaba den e bario. Esei ta hasi un situashon pa ku deti un tiki mas fasioso pa por honra petishonnan. Si ta asina ku e ta depende tambe ki bario òf ki bisindario, si ta un eigendom, si ta trata di un residensia òf si ta trata di terenonan di gobièrnu mes tambe. Pero lokual ku anos ta atendé ta e proseso pa hasi petishonnan di lus di kaminda ku ta rekardá terenonan ku ta kai parti di gobièrnu. Riba esaki anos di DTI por duna konseho i tambe por laga pone lus. Lokual ta trata e prosedura pa hasi petishon pa lus di kaminda ta lo siguiente, mester yena e formulario di DTI, DTI aanvraagformulier, i ariba di esaki bo ta yena tur bo datosnan, e datosnan personal di e persona ku ta hasi e petishon, ta telefon, email, adrès, tambe ta pone e lokalidat unda lo ta pidiendo e petishon pa e lus. Tambe lo mester wak si bo tin un palo di lus den e serkania pa tuma e numbernan aki tambe ku ta bira esenshal pa e petishon. Pasobra esaki ta hasiel e mas fásil pa nos por hasi e parti di inspekshon i tambe por añadí potrèt si ta deseá esaki. Si ta trata di un bario kompleto por añadí e firmanan di esnan ku ta parti di e bario tambe i ku ta deseá esaki. Tambe lo mester indiká e motibu pakiko ta hasi e petishon di lus, e por ta parti verkeersveiligheid, algemene veiligheid, tambe indikando si e ta un erfpachtterrein, si e ta parti eigendom. Dus tur e parti informashonnan ki ku por wòrdu duná ta esensial pa asina nos por hasi e petishon mas liher posibel tambe. Despues di esaki por entreg'é via email na dti punt straatverlichting around aruba punt gov punt aw òf por entreg'é na bali tambe na DTI i e ora ta wòrdu registrá serka nos. Por hasi petishon pa e formulario aki via e email i tambe por bin na bali i hasi un petishon pa haya pa risibí e formulario aki na. Despues ku e wòrdu entregá, nos lo hasi un opname, e inspectiekeuringsambtenaar lo bai ter plekke pa hasi e opname i lo hasi un nader onderzoek pa ku esaki tambe pa wak si ta nesesario pa por pone un lus akinan na e petishon ku a wòrdu hasi. Despues di e opname nos lo a manda un konseho tambe pa nos risibí aprobashon di gobièrnu pa asina nos por manda e opdracht pa Elmar pa voer uit e petishon akinan. Nos tin pendiente awor aki, nos ta bezig ku e sinku área grandi awor aki, pero ku ta diferente petishonnan, dus dentro di un a dos siman nos ta bai hal in e parti achterstand aki. Nos ta kuminsando aki kaba, awe nos por bisa nos ta kuminsá na e área di San Nicolas, bo tin Oranjestad, bo tin Santa Cruz, bo tin Nort, dus e ta wòrdu partí den e áreanan pa e partinan tambe kua ku tin mas antal petishon aden. Kiko ta e situashon mas fasioso? Manera mi a indiká awor ta e parti ku si no tin un palo di lus kaba eksistente, no tin un lichtmast na e parti di e área, esei ta hasi ku e ta bai ta un kosto mas grandi pa gobièrnu pa laga pone e lusnan. Pero si nos ta bezig ku diferente proyekto, nos a hasi Veilige Barrios, Kaminda ku nos a kohe un área grandi di San Nicolas, tin e parti Bernastraat tambe ku awor atendí, dus ta kinan ta tur e proyektonan tambe ku resientemente ku nos a hasi ku ta akapará sierto áreanan i tin mas ainda ku awor aki mester wòrdu atendí. Y Lotto, e loteria di Aruba, tin un anuncio grandi pa nos televidentenan. Lotto 5 a yega un miyon 500.000 florin. Abo ta cla pa bira e siguiente miyonario di Aruba cu Lotto? Pa djaranson, esta mañan dies di juli, purba bo suerte ku Lotto sinku bo tin e chèns di gana un miyon 500.000 florin i ku e ticket ta kosta solamente kuater florin. Ta un miyon 500.000 florin ta den wega. Kòrda chèk bo ticket trempan pa asina bo tambe ta den wega miyonario aki. Gana ku Lotto, e loteria di Aruba. Y televidente, ora cu nos bolbe nos tin mas noticia. Oficina di Turismo di Boneiro, hunto cu sponsor, ta preparando pa e gran evento Bonaire Regatta 2024. Tambe bario di Dakota sostene en grande e Bancaya Olympic Edition. Keda cu Telenoticia, nos ta bek aki rato cu mas. Mi nomber ta Joya Tromp, hungador di seleccion Aruba y mi ta support Brazil. Fizzy ta gusta come su Friskies, pero e mag di come cuanto cu e kier. Paso danki na dje y Friskies, mi ta cla pa gana un all inclusive weekend staycation na Divi and Tamarijn Hotel y hopi premio mas. Cumpra dos producto di Friskies balora na minimo 25 florin y deposita bo recibo cu bo nomber y number di telefon den e caha promocional na supermercado of upload e riba loveyourcataruba.com. Prepara bo pa have fun in the sun cu Friskies! E gran bataya continental a cuminsa. E mihor teamnan y e hungadornan mas talentoso lo forma parti di Copa America. Pero fanátikonan tambe lo ta parti di e gran evento aki. Pero abo por sintonis'é atrabes di Telearuba, Canal 13. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6:30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde. todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Resientemente Ofisina di Turismo di Boneiru a anunsiá e fechanan pa Regata Bonaire 2024, ku lo ta dianan seis i diesdos di òktober na Boneiru. Den e regata aki lo tin diferente aktividatnan, por ehèmpel lo tin kompetensia di botonan piskadó, windsurfing, kitesurfing i mucho mas. Miles Mercera di Ofisina di Turismo di Boneiru i Elaine Romano di Guardian Group ta elaborá mas riba e Regata Bonaire 2024. Aki e fechanan lo bay ta dia seis pa 12 di october 2024. Pues ya caba bo ta mira tambe si bo tin e siman di vacacion di custumber cu nos tur ta conoce, bo ta bon bini pa bishita Boneiru cu bo famia completo pa tey hunto cu nos full e siman den e siman di october aki for di seis te cu 12 di october. Tambe un apelashon pa tur esnan ku tur aña di nobo ta indiká ku no tin stul, no tin avion, no tin sufisiente stul di avion pa yega Boneiru, buk trempan for di awor aki no sa ku e fechanan ta habrí, pues bo ta sigur bon bini pa hasi uso i join nos den e selebrashon di e deporte riba laman di mas grandi ku nos a organisá na Boneiru di seis pa 12 di òktober. Den nòmber di Guardian Group, nos ta sumamente contento, orguyoso di por una bes mas a patrociná e gran evento di Bonaire Regatta. Guardian Group e aña aki celebrando su di 120 aña, su 120 aniversario. Manera bosonan tur sa, Going the Extra Mile ta nos lema y esaki tambe ta loke nos kier sigui cune aña aki y celebr'é hunto cu e comunidad di Boneiru. Un evento hopi kerí, un evento ku ta trese komunidat huntu, un evento ku ta ku ta atraé bishitantenan di afó manera nos ku ta e hermana islanan. Anto huntu nos ta hasi e Regata Boneiru grandi un biaha mas. Nos ta kontento ku pa di tres aña konsekutivo tambe nos por patrosiná e evento di Swim to Klein Bonaire. Esei tambe den kolaborashon nos ta keda hasi el kada aña i nos ta keda krese tambe huntu kuné. Si bo no ta praktiká e deporte di un di e disiplinanan riba laman, ainda bo ta bon bini paso ta un programa den su totalidat ku un siman largu for di mainta te ku anochi den oranan lat tin aktividatnan ta tuma lugá. Por sign up riba e website regatabonaire dot com i nan bo ta haña tur informashon tokante di regata, E fechanan, kon, kiko e reglanan ta, ken ta e race director, tur informashon tokante tambe ki ora, ki dia bo mester ta na Boneiru pa por partisipá. Pues netamente si bo ta interesá pa kompetí den un di e eventonan aki òf un di e deportenan aki, make sure ku bo ta subi e website anto registrá for di awe. I den fin di siman a tuma lugar e di kuater edishon di Bancaya Olympic Edition den e bario di Dakota. Un gran entusiasmo den preparashon pa asina por pone 45 instansia sosial deportivo riba pia kla pa ofresé nan konosementu na e pueblo di Dakota. Un reto grandi mirando ku ta ku tabatin wega di Eurocup huntu ku Copa America, pero asina mes e públiko a sa di bai akudí i famia a pasa momentonan agradabel. Un atari sumamente exitoso, sigur pa nos, apesar cu nos a tin un challenge hopi grandi, ya cu nos tin weganan quarter finals di tanto Copa America y Euro Cup, pero satisfecho di locual cu ta e diferente instancianan cu a sa di presenta pa asina aki duna informacionnan na esnan cu si a haña oportunidad di pasa, pa asina aki nos por ta Dunando e atencion specifico na locual ta necesidadnan cu tin. Un atari na unda cu nos tin 48 diferente fundacionnan cu a presenta tanto deportivo como tambe NGOsnan pa asina aki trece informacion. Un ambiente diferente, ambiente di futbol, nos tin un screen grandi tur hende sinta ta wak wega. Mientras cu nos ta dunando informacion di entre otro di salud, con pa come saludabel, tuma presion, sa kico ta locual cu bo tin di haci ora cu bo ta sufri di enfermedad di cancer, con pa yuda bo mes cu esaki. Nos ta tin diferente otro instancianan tambe cu ta haci diferente weganan pa asina yuda bo tambe den loke ta e mental health. Hopi deporte, schaken, dammen. Volleyball, futbol, basketball tur riba e tardi aki a sa di mi hunto den e bario di Dakota, un proyecto por cierto bunita di bario unico cu ta cay bou di sede Aruba. Nos kier a gradici tur esnan cu a haci nan maximo esfuerzo pa ta presente, pa trece informacion aki, pa grita gol cada biaha cu esaki a cay, pero tambe pa baila y have fun cu e dos bandanan cu a bin hunto cu nos y artistanan di Dakota cu a presenta tambe durante di e tardi aki. Contento, no manera prome, pero contento, nos a competi cu futbol y nos a score. E antorcha pa nos eigenlijk ta un cos di pasado cu nos ta yama pariba contra pabao, pero e aña aki nos a dicidi di bin cune den un concepto nobo, mirando cu ta e aña olimpico tambe na Paris, y nos a bisa nos ta bin hinke di un bachi nobo, caminda nos ta bin cu Tanto tak van sporten e aña aki, en total shete for di mi kabes. I asina nos ke awe nos a habiele huntu ku sede Aruba. Den Bankaya nos a hasi opening di simbolikamente sende e antorcha i drenta den nos club kuné. Nos lo kuminsá ofisialmente dia dies ku e inaugurashon di nos vèlt di basketbòl. Pueblo di Aruba i en general di Dakota tambe ta invitá pa bin. E ta kuminsá di seis or pa ocho or i djesun nos lo sigui ku ping-pong i basketball. Dia djesdos djabièrnè bolas i dominó. Djasabra nos tin seso sport. Djadumingu nos ta bin nos tin un misa mainta pa nos gradisí Dios pa e 77 aña di Sportvereniging Dakota. Nos ta sigui anochi ku futbòl di nos mayornan i djaluna nos ta ser'é ku resepshon ku nos invitadonan i e ganadornan di e sportnan. Tur hende por partisipá, prinsipalmente hendenan di Dakota naturalmente, pero tur hende e ta habrí, e ta open. Dus nos ta spera ku bo por bai riba nos Facebook òf nos Instagram account pa asina registrá online. I si bo no por logra online, bo por bin semper na nos club, tin formularionan na e bar kaminda bo por inskribí riba papel. Bento awe ta ta tremendo, manera boso por mira mes, nos a kuminsá fo'i atari den e solo aki. Bari kushina, ma wak Red Machine, ma wak Archivo Nacional, ma hopi instancianan cu normalmente no ta, hopi hende ta bisa no ta accesibel, awel awe nos haci accesibel, kende pa esnan cu no tabata sa, mi ta kere sede di Aruba ta sigui cu e proyecto bunita aki den otro barionan, ke men bi pending riba nan Facebook tambe pa unda e next stop ta bay ta. Y televidente djadomingo anochi a tuma lugar e prome evento oficial di Miss Universe Aruba 2024, Meet and Greet the Candidates, un anochi caminda famia, amistadnan y sponsornan a presenta na Occasions Ballroom pa asina haya oportunidad di conoce e seis candidatanan compitiendo pa Miss Universe 2024. Públiko a ser rekonosí ku e seis kandidatonan i tambe nan sekuensia ofisial pa e anochi final di Miss Universe Aruba kual lo tuma lugar dia dies di ougùstùs próksimo na Marriott Ballroom. E sekuensia pa Miss Universe Aruba 2024 ta lo siguiente, Kandidato numero un ta Julia Brezovar, kandidato numero dos ta Sasha Williams, kandidato numero tres ta Marie Zonis Eliazant, kandidato number kuater ta Irvelien Hato, kandidato number sinku ta Naomi Cruz, kandidato number seis Anouk Eman. Nos kolega Angie Dirks tin un posishon spesial den e evento aki. I awe m'a keda apuntá komo e ambassador di Miss Universe, no ku lo tin e tarea pa asina informá abo televidente i tambe pueblo di Aruba kiko ta bai ta e otro plannan Kiko ta bai tuma lugar pa loke ku ta e On the Road to Miss Universe 2024 i asina tambe haya e oportunidat di eksperensiá e trayektoria di e damanan aki, e kandidatonan aki ku ta bai representá Aruba na Miss Universe 2024. Lastimamente un so por hiba e titulo máksimo, pero loke ku ta leuk ta ku asina abo tambe por haya sa kon e trayektoria ta, kiko tur nan ta pasa den, kiko tur nan ta eksperensiá. Ami komo embahadora di e Miss Universe 2024 lo trese tur esaki den detaye pa bo i asina tambe na kaminda engrandesé e sertamen di Miss Universo 2024 i tambe den futuro Miss Universo 2025. So bo lo keda up to date ku tur informashon. Bo por like nos plataformanan soshal riba Instagram, riba Facebook, follow nos pa asina bo keda up to date pa tur loke ku ta sosodiendo den Miss Universe 2024 i tambe den e mundo di beyesa. Mi ta introdusí awenochi mané e promé stilista di Miss Universe, mané e hende ku por a para presente tende kiko tur a going on, por a skucha un tiki di kon e historia aki a bai. Pa rekapitulá un tiki, aña 2023 mi a bai pa promé biaha aplika pa e casting di Muba Cosmetics ku ta e marka ofishal di Miss Universe. Lastimosamente e aña a pasá nos no logra, aña 2024 tabata e momento espeshal Pa nos logra e maraviyoso oportunidad aki no solamente pa mi como estilista sino pa henter pueblo di Aruba cu tin asina tanto pa ofrece den industria di beyesa, manera mi a menciona den repetido ocasion. Y mi ta sumamente contento di no solamente ta parti di esaki, sino tambe di Miss Universe Aruba Organization. Manera mi a bisa tambe, esaki ta un oportunidad pa pusha un tiki mas e mundo di beyesa na Aruba y por trece dilanti un mensahe positivo pa tur esnan cu tin biaha ta duda di nan talento, di nan specialidadnan y esaki ta e prueba viviente cu abo por, pasobra si ami a logra esaki pa Aruba, abo tambe lo por. Mi ta cross finger pa e next Miss Universe Aruba pasobra di e forma aki nos por bay na Miss Universe cu un plataforma solido, un dupla cla pa traha pa hiba nos mensahe como como pueblo, como cultura. Y e maravilloso oportunidad aki apenas comienza. Dus no solamente ta e parti di meet and greet, sino tambe tin hopi trabou na caminda pasobra Muba Cosmetic no ta traha solamente cu e brand di Miss Universe, sino tambe cu Paris Fashion Week, Premios Lo Nuestro, Premios Juventud, tin diferente otro organisacionnan internacional. Durante e siman aki nos a haya diferente tipo di meetings caminda nos a tende un tiki mas di con tur esaki ta bay y laga mi bisa boso ta hopi trabou. E televidente aki rato nos tin mas noticia, entre otro Centro di Bario Dakota ta preparando pa apertura di un cancha nobo nobo di basketball. Y den internacional tur detaye ta cla pa e wega entre Colombia Uruguay. Seleccion ta cla como tambe fanaticonan ta prepara pa apoya nan favoritonan. Tur esaki y mas na caminda den Telenoticia. Bo ta sinti bo manera un piská for di awa pensando riba e studio na Hulanda? Laga Kompas yuda prepará bo. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis y online na Onderlinge Hulp. Asina bo por documenta detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero. Inkluso tur dokumento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e topiko aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerínan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina aki nos tabata draai. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fácil online. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y awe den Deporte den Accion. Luna di juli ta luna di bario di Dakota, principalmente na centro di bario Dakota, unda cu competencianan ta keda organisa entre Dakota y diferente barionan rond di Aruba. Sin embargo, gerencia nobo di Centro di Bario Dakota kier rebiba e parti aki y pa es motibo aki mes ta haci un invitacion na e bario completo y esnan di otro bario pa ta presente na e facilidad y competi den Olimpiada Dakota den diferente weganan na Centro di Bario Dakota. Ban organisá Olimpiada Dakota. Anto den e luna di yüli aki, kuminsando djaweps awor, djesun pa djeskuater di yüli, ta bai tin Olimpiada Dakota. Pakiko nos a organis'é? Ora mi a konta señor Amado Rosina i e grupo aki ku mi a menshoná, kiko nos ta bezig kuné, apesar ku nos ta haya ayudo di di sierto patronisadornan, Tòg e proyekto pa renobá kurá, renobá proyekto Centro di Bario Dakota tin su kosto. Anteorinan di ban organisá e evento aki Carmichael pa bario sali, bario wak, pa bario mes por inbertí bèk den e Centro di Bario Dakota. Kiko mi ke men ke esaki fara? Ku djaweps awo e Olimpiada ta start shete or djanochi den Centro di Bario Dakota ku anochi di ping-pong i basketball. Djaranson awo, ku ta dies di yüli, ofisialmente despues di basta kontratiempo ku e kancha di basket ku a inisiá bou di maneho di e direktiva anterior, nos ta logra por fin di habri i duna asina un Cara nobo na nos centro di bario Dakota cu e apertura di e cancha di basketball atrobe despues di mas di 30 aña cu e cancha di basketball a tabata shut down pa bario bin asisti na e eventonan djaweps, djabierna, djasabra, djadomingo cu tin actividad na e club. Tur loke cumpra den e club. na bar, na kushina, ta bai bèk pa nos sigui ku e proyekto. Kaba, bo por wak na e otro banda di e kancha, ful un ruta di kurá a wòrdu bashá abou, ku nos ta bai lanta bèk awor aki pa sigui ku e ruta pa kaba ful e kurá nobo di Sentro di Bario Dakota, pasobra e soño di nos grandinan ku a konstruí e kancha aki, kuminsando for di señor Frans Dudo Adonis i henter e tim ei tabata un dia pa e vèlt por a yega na yerba. I e soño ei ta hopi serka, hopi hopi serka, i p'esei mes por awor nos mester ayuda dje bario. Tur florin ku bo inbertí lo bo mira bèk den e sentro di bario Dakota kompletamente renobá. I den nos segmento di internashonal, lidernan di NATO ta reuní na Washington pa asina duna inisio n'e kumbre komo tambe mustra i duna apoyo na Ukrania. I tur kos ta kla pa mañan pa e wega di semifinal di Copa America entre Colombia ku Uruguay. Fabiola Angela Hernandez tin e detayenan den nos sekshon internashonal. Último día de preparación para el equipo colombiano de cara a lo que será el compromiso de la semifinal frente a Uruguay del día de mañana. Los 26 eh, jugadores ya realizaron trabajo de entrenamiento bajo las órdenes del técnico Néstor Lorenzo. Pudimos observar algunos movimientos en el gimnasio, estiramientos y luego saltaron al terreno de juego para realizar maniobras con el balón. Hay una alta motivación al interior del equipo colombiano con respecto a este partido crucial y conseguir el tiquete a la final de la Copa América. Eso sí, será un juego muy, pero muy difícil frente a Uruguay. Un equipo que corre demasiado, que mete, que no da ni una sola pelota por perdida. Habló Johan Mojica. ¿Cuál es la fortaleza de Colombia? Les contamos. Que podemos tener cualquier rival, pero estamos muy, muy pendientes a la evolución que estamos teniendo como selección y que se está viendo reflejado en el terreno de juego y, al nivel anímico en, el vestuario, la convivencia, hay una armonía muy grande y, pues estamos muy agradecidos con Dios de que permita, de que pocas veces se reúne una calidad humana así como la que tenemos y, estamos haciendo eh, disfrutar al país y nosotros mismos, claro. Lo dijo el técnico Néstor Lorenzo en conferencia de prensa. En la selección todos son titulares. El que entra está con un nivel muy parecido al que siempre inicia los compromisos. Santiago Arias está ahí pendiente de la posibilidad de poder ingresar cuando el entrenador lo decida. Bueno, sí, obviamente, obviamente todos estamos preparados, tenemos la mentalidad de que, de que nos toca pues, buscar el máximo, somos conscientes de, de la calidad que tenemos eh, y bueno, somos fuertes defensivamente y ofensivamente, entonces el que, el que esté para, para jugar se quedará lo mejor. Hoy la selección Colombia ofrecerá conferencia de prensa por parte del técnico Néstor Lorenzo y un jugador y luego práctica abierta 15 minutos para los medios de comunicación. Los líderes de los países miembros de la OTAN se encuentran ya listos en Washington para dar inicio a los próximos tres días de reuniones en la capital estadounidense. Esto en medio de grandes preocupaciones acerca de la avanzada militar que ha ejecutado en los últimos días Rusia. En especial, el secretario general Jens Stoltenberg indicó durante una reunión con el secretario de Defensa de los Estados Unidos en el Pentágono que harán anuncios importantes, en especial a lo que se trata a la defensa aérea de Ucrania, algo que ha venido pidiendo el gobierno del presidente ucraniano Volodymyr Zelensky, quien hará parte de esta reunión enfocada no solamente en Ucrania, sino también en la seguridad en el Indo-Pacífico. De acuerdo a los organizadores, es otro de los temas importantes, en especial porque estaría enviando un mensaje de que la OTAN no solamente le preocupa la seguridad en Europa, sino también la seguridad global. Invitados especiales referentes a este tema son Japón, Nueva Zelanda, así como Australia. Durante esta primera jornada se espera una mesa redonda donde se hablará acerca de las mujeres, paz y seguridad. Estará presente el secretario de Estado de los Estados Unidos, Anthony Blinken. El presidente de los Estados Unidos, Joe Biden, ha enfatizado la importancia de la alianza. Se ha convertido en uno de los pilares de su campaña presidencial y se espera que dé una conferencia de prensa este jueves después de reunirse con los miembros de la alianza, inclusive con el presidente ucraniano Volodymyr Zelensky. Informó Celia Mendoza de La Voz de América desde Washington para Telearuba. Televidente, masha danki pa sintonia. Pasa un feliz anochi. Sigui den sintonia cu Telearuba Canal 13. Bon nochi, te mañan.